Zonê ma Zazakî, canik û camêrdî, wayê ma, birayê ma. Dîna ser o nika 6000 ra jêde zon qesey benê. Zonaoğu ra gore hîrê litunê na zonu ra di letey eke ci rê wayirên mekere, werte 100 serrunê vera ma de benê vîndî. Yanî mirenê. Na zonê ke tehlike vîndbîyayene der ê, î zonu ra zu zon kî zonê pîriku, dêku, kalukunê ma o. Zonê ma o. Zonê ke na dîna ser o qesey benê, pêro wayîrê zu dugele nîyê. Îyê tayîne dugela ho esta, îyê tayîne dugela ho çin a. Miletê ke zu dugela ho esta, zonê ho kerdo ve zono resmî. Dugelê milî teyna zonê ho rê wayîrênî kenê. Zonê ho de kitavu, qezentu danê vetene. Mektevu, unîversîtu de zonê huyo resmî danê ve wendene. Radonu, televîzyonunê ho de teyna zonê ho danê ve qesey kerdene. Dugelê milî zonunê bînu rê wayîrên nêkenê. Dugelê milî wazenê ke zonunê bînu bikisê. Dugelê milî wazenê ke wayîrunê zonunê bêdugelu asîmîle kerê. Daye ra dîna ser o zofê zonî nika tenge der ê. Miletê ma 800 serra peyêne ra nat wayîrê zu dugele nîyo. Tirkîya de binê bandira Tirku de weşîya ho rameno. Miletê Tirk ve dugela Tirkîya ra wazenê ke miletê ma her hetu ra Tirk kerê. Tirkîya eve qanunu, mahkemunê ho, eve mektevunê ho, eve qislewunê ho, eve camînê ho, eve bonê cemînê Elevîyu wazena ke miletê ma Tirk kero. Na sevevu ra o ke zonê ma binê tehlike vîndbîyayene der o. Daye ra ma mecbur îme ke zon û kulturê ho rê wayîrên bikerîme. Ma ra her kes ke zonê ho rê wayîrên bikero, zonê ma tehlike vîndbîyayene ra xeleşîno. Seweta zonê ma ho misayene ewro zofê îmkan estê. Gune ma ra her kes seweta zonê cedê ho seferber bo. Zonê ma ho bimuso. Ma ra her keso ke zonê cedê ho qesey keno, domonunê ho salix do. Ma ra her kes domonunê ho birusno dersa Zazakî. Ancax nîya zonê cedê ma Zazakî xeleşîno. Her milet wayîrê zon û kulturê huyo, ma kî zu milet îme. Zonê ma, kulturê ma, îtîqatê ma tayê hetu ra zuvîna o. Zonê ma jê zonunê bînu, kulturê ma jê kulturunê bînu nîyo. Wertê zon û kulturê ma û îyê miletunê bînu de ferqî estê. Na ferqî miletê ma anê ve meyda. Miletê ma zu mileto de kan o. Zonê ma zono de kan o, qedîmî yo. Nosto ke Qral Darwîş mîlat ra avê 520 de koyê Bîsutun de kemerî ser o nosto, uza namê miletê ma, namê kamîya ma kî vêreno ra. Cedê ma kî tarîx de tayê dugelî nîyê ve ro. Împaratorîya Sasanî mîlat ra dima 224 ra hatan ve 651, Pakistan ra hata ve Bîzans, Aravî û Misir guretê binê îdara ho. Împaratorîya Sasanî de cayê Deylemîtu, yanî cayê Zazau zof muhîm bî. Dugela, yanî dewleta Zîyardîno, mîlat ra dime 928 ra hatan ve 1090 dewleta Buyudu, Büveyî oğulları vajîno Tirkî de, hukum kerdo. Na dugelunê Zazakî tarîx de zofê qonaxî, saray, pirdî, çîyê sinate ardo ve meyda. Çîyê sinate ke cedê ma ardê ve meyda, ewro muzeunê dîna de sergî der ê. Zonê cedê ma Zazakî. Zonaaxê, yanî alîmê tarîx û îlîmê zonû, zonê ma Zazakî zonê Avesta vînenê. Avesta kitavo bimbarek o, kitabê îtîqatê Zerduştênî yo. Avesta mîlat ra avê dormê 1000 de noşîya. Sarayîya Împaratorîya Sasanî de Zazakî qesey bîyo. Zazakî zono de kan o, qedîmî yo. Zazakî çê zonunê, yanî diller familyası vajîno Tirkî de, Hîndo-Îranî de cayê ho cêno. Çitur ke Almankî û Îngilizkî tayê hetu ra zumîn ra nêjdî yê, nîya wertaxîya Zazakî û zonunê Îranî kî esta. Cografya Îranî de 40 zonî çê zonunê Îranî de cayê ho cênê. Hama na zonî hetê fonologî ra, yanî hetê veng ra, hetê leksîkon ra, yanî hetê qesu ra, xezna qesu ra, hetê morfolojî ra, yanî hetê dîftongu û taku ra, zuvîn ra benê ca, zuvîn ra. Wayîrê na zonu zumîn fam nêkenê. Daye ra nî lehçe zumîn nîyê, na zon ho sero zu zono de baxsî. Zazakî ho sero zu zono de baxsî o. Zazakî zono de dewletî yo, dewletî yo çike zonê ma de zofê çî û meseleyî pak û zalal yenê ve vatene. Mîsale, Tirkî de seweta sosyal zu qeso de Tirkî çin o. Zonê ma de seweta sosyal eve qom, wayîrê qom, gonegerm, na qesey sosyal, qesa sosyal an îfade kenê. Na vatey zonê ma de zof rindek û nerm vajîne. Zerrê mi to rê vêseno, gonîya mi to rê girîna, sewa Haq to sero senike bo. Tabî na vatey zonunê bînu de kî estê, ama jê Zazakî tenena hewl û zalal nêvajîne. Wayêne birayêne, 2009 de UNESCOy xevere kerde vila ke Zazakî rê ke wayîrên mekerê, Zazakî rozê yena mireno. Merdena zonu na yena ve meydan. Eke zu zon mektevu nêkewt, mektevu de nêame ve wendene, rozê yena ke naye ke o zon qesey kenê, dîna ho peyder pey vurnenê. Benê ve kêm. Rozê yena ke êndî kes nêmaneno ke na zon qesey bikero. Qeseykerdoxo peyên ke merd, o zon kî dey de mireno. Nîya merdena zonu tarîf bena. Zu zon ke kewt ve binê şîya miletê de bînî, beno zar. Rozê yena raşt mireno. Daye ra o ke ma ra her kes bêro ra ve ho, pêheşîyo, zonê ho rê wayîrên bikero. Zu mileto bîn seweta zon û kultur û îtîqatê ma sare ho nêdazneno. Zon û kultur û îtîqatê ma rê wayîrên nêkeno. Çike her milet teyna zon û kultur û îtîqatê ho rê wayîrên keno. Çike her milet wazeno ke zon û kultur û îtîqatunê miletunê bînu zar û sist kero, bikiso. Nîya î miletunê bînu bijêro binê bandira ho. Na sevevu ra o ke zon û kulturê ma tehlîke der o. Cuaniku û camordunê îlim ra jê Oskar Mann, Karl Hadank, Noam Chomsky, Joyne Blau tespît û tesdîq kerdo ke Zazakî Kurdkî ra zof kan o. Daye ra ma çutir ke lazê ho ra bao ya kî çêna ho ra daye nêvame, kes nêşikîno ke vazo Zazakî lehçê Kurdkî yo. Ayv o. Îyê ke nîya vanê, zonê Zazakî rê hurmete nêkenê. Raşt wazenê ke Zazakî bimiro. Çila ma îlim o, ma îlim qewul keme. Alimunê îlimê zon û îlimê tarix ra her hetu ra îspat kerdo ke Zazakî ho sero zu zon o. Lehçê zono de bîn nîyo. Daye ra o ke ma fêlê îdeolojî û şîyaseto qewul nêkeme. Mesela namê miletê ma de kî mezgê miletê ma şîyaseto û îdeolojîno ecnebî kerdo ve qiloncin. Çitur ke uwa quloncine de nêoseno ke uwa de mosey estê ya kî çin ê, çiturî yê, senên ê. Îdeolojîk nîya mezgê miletê ma kerdo ve qiloncin. Daye ra aqil û famê miletê ma têwerte ra o. Nîya nêşikîme zu bîme, ma ke zu nêbîme, nêşikîme zonê ho rê wayîrên bikerîme. Yê her milet zofê namê ho estê. Mîsale, tayê namê Tirku nîya rê. Türkmanî, Yorikî, Tahtacî, Avşarî, Oğujî, Qayînî. Nî pêro namê Tirkon ê. Ama Tirkî ho eve zu name, yanî eve Türk ho îfade kenê. Vanê namê mao milî Türk o. Biz Türküz. Yê miletunê bînû kî zofê namê ho estê. Hama zu nameo milî de ho îfade kenê. Miletê ma kî ca ve ca ho eve tayê namu îfade keno. Ama namê miletê mao milî Zaza o. Ma kamîya huya milîye eve Zaza, zonê ho kî eve Zazakî îfade keme. Namê miletê mao milî Zaza eve na delîlunê tarîx îspat beno. Îspato virên, Secerê Kurêşî. Secerê Kurêşî tarîxê 1329 de virajîyo. Eve morê Sultan Alaaddîn Keykubat mor kerdo. Mordemo ke Secerê Kurêşî îmza kerdo, zu tolivê raa îtîqatê Zazaun û Elevîn o. Namê î alîmî qabîla Zazau ra Mola Banî yo. Na secere de name û kamîya miletê ma bena ve zalale. Zazayê ke nika sunî yê, dînû ra zofê î waxto hona Elevî bîyê. Tarîx de vajîno ke Yavuz Selîm 40 000 Elevî qir kerde. Elevîyê ke î waxto qir kerde, tornê dînû nika Zazayê sunî yê. Çike î zulum rê damîs nêbîyê, bîyê sunî. Daye ra o ke naye ke ma ra ho Zazao ser o nêmorenê, tarîx nêzonenê, xelete kenê. Zazayê Elevî ve Zazayê sunî ra birayê, ma zu miletîme. Ho vîra mekerê ke Tirkê sunî û Tirkê Elevî kî estê. Ama birayê. Ama hurdmena ho Tirk vînenê. Hurdmena vanê biz Türküz. Îspatê diyîne, seyahatê Dugela Osmanî, Ewlîya Çelebî. Ewlîya Çelebî tarîxê 1650 de welatê Zazau ra fetelîyo. Kitavê ho Seyahatname de mileto Zaza lîsanê Zazakî dekerneno. Ewlîya Çelebî nîya vano: Şarq de en zonê girsê ke qesey benê, lîsanê Zazakî û lîsanê Lolun o. Lîsanê Lolu ve lîsanê Zazakî ra zu zon o. Na tarîxê miletê ma o ke mi kilmek ard ra zon, misneno ra ma ke zon û tarîxê ma zof kan o. Zonê cedê ma zono de pak o, zalal o. Zonê ma wertê ma û domonun û tornunê ma de zu pirdo de hewl o, qayîm o. Eve na pird domonî û tornê ma, tornê tornunê ma şikînê ke cedê ho, tarîx û kulturê cedê ho nas bikerê. Eke na pird rijîya, êndî besenêkenê ke cedê ho, kulturê cedê ho bizonê, nas bikerê. Meverdîme na pird birijîyo. Zonê ma kilitê xezna tarîx û kulturê ma o. Domonunê ma ke na kilit kerd vîndî, asîmîle benê. Hetê kamîya milîye ra benê ve pêrsan, benê ve nêwes. Zonê ma kilitê xezna kulturê tarîxê ma o. Ma ke na kilit kerd vîndî, miletê ma tarîxê ho nêzono, raa ho sas keno, toz erzeno rêça ho, beno vînd sono. Dêku û pîriku û kalikunê ma zonê ma qesey kerd. Lawikê ma vatî, şuyarê ma vatî, merteleyî, hîkayet, sanikê ma qesey kerd. Na zonê ma jê caniko, jê comerdo ard, hata ewro ard. Nika dorê ma der o. Ma gune zonê cedê ho rê wayîrên bikerîme. Çaxê teknolojî yo, zofê îmkan estê. Mektevî estê. Ma ke raşt biwajîme, qîf bijêrîme, Şikîme zonê cedê ho keme mektevu. Sevekneme, qorî keme. Avê beme. Serrûnê peyênû de seweta zonê ma zofe karê rindî û delalî ameyî ve meydan. Serra 2008 de Mamekî Unîversîta Tuncelî salonê belediya de ho da ve naskerdene. A roze mi uza eve arzuhale seweta baxse bölümê zon û edebîyatê zazakî mura